Alo! E, şimdi kelecem. E, men bilem. Bugün klip çıqaracamız, men bilem. Maşnam bozuldı. Endi ne yapayım men? Bekleñiz, şimdi kelerim. Soñ ne anda oldı? O, canım, onı aytıp başlasam, soñu yoq. Qısqası, işim içün oldı olacağı on beş biñ ruble. Şaştıñızmı? On beş daqqalıq on beş biñ alasızmı? Yoq, canım, baq, bunıñ Episiniñ belli fiyatları bar. İsteseñ yazayım. Suvun deñiştirdim, camını sürttim. Yahşı, añlaşıldı, alıñız. Baq, sen beresiñ, amma bil ki, bu paradan maña tüşse beş-on kapik tüşecek, qalğanı bütün arendağa. O, yavaş ol! Mamut! Bu çürük legenni daa ne vaqıt oğraşacasıñ? Ahmat aka, bu kim edi? O, Riana Tarkova edi. A! Mamut! Akkumulâtornı bozarsıñ! Klimalarnı küydürirsiñ! Men bilem, çıqardım! Ya kimdir o Tarkova? Zeni, Tarkova bu ya Hayredinniñ qarısı edi, ya da Kakuranıñ torunı edi. Men, kerçek desem, olarnıñ şou-bizneslerden meraqlanmayım. Men başqa adamlarnı diñleyim, sen biledirsiñ. Vay! Zini, bağışla! Mamut! Sen ne yapasıñ, a? Sen adamsıñ ya da ayvansıñmı? Kleymalarnı çıqar! Selâm aleyküm. Sualim bar sizge. Arabamnı kösterecek olam. Mamut! Zeni kadem, mıqayt olma. O, bağışlañ. Arabamnen bir şey oldı, bir kösterecek olam. Birinciden selâm aleyküm. Aleyküm selâm, bağışlañ. Bu ne, Toyotamı? Yoq, yoq, Mitsubisi. Ya, onı bilem men. Deycegim, olar da Uzbekistan betten keleler. Uzbekistanmı? Eh, ne olsa da, benim işim bugün çoq, boğurdaqqa qadar. Ağa, kerçek desem, özüm de aşıqqan vaqtım yoq, mümkün olsa, bir köz taşlasañ. Ay, yür, köster. O, sağ oluñ. Ke aşağı. Dur! Dur! Yeter! Qulaq asma! Dur! Çanağa basmağa sevesiz, ya? Oho, deli kibi gazğa da basmağa qorqmaysız ğaliba. Qana endi, qapağını da aç, Mitsubisiniñ içeklerinde baqayıq. Ya alğanıñdan belli mayın iç deñiştirdiñmi? Ebet deñiştirdim. Keçken afta TEOnı keçtim. E, bilem men siziñ TEOlarıñıznı. Nasıl maymun yaptı? Soñ nesini yapmaq kerek? O, kadâm, onı aytmağa başlasaq soñu olmaz. Eñ azından bir aylıq iş bar. Birinciden, anavı mayın deñiştirgen ustalar kerçekten de maymunlar. Baq, aman-aman şimdi motornıñ kapremontını yapmaq kerek. Ekinciden, anavı çanalarını deñiştirsek, episini yahşı olar edi. Üçünciden. Toqtañız, çoqtan öksüresiñizmi? Bir afta evel başlandı. Üçünciden, köpçeklerini de deñiştirsek, yahşı olar edi. Ya davleniyañız normalmi? Men özüm doktorım içün inanıñız maña, keliñiz baqayıq. Davleniyanen? Kimerde ola ebet davleniyanen. Ya qursağıñızda, mına bu yerde. E, aqşam kelip aşasam, tap samçıy kimerde. Ya, ya, mına böyle tekerim bassañ. E, Normalmi? Ayaqlarıñız ağırmaymı? O da ola, dohtor. Ya. Men ne, hastammı? Aslında tüşünmek kerek, bu ciddiy bir sual. Nefesim tutulıp başladı. Zeni! Zeni, tez oturğıç ketir! Zeni, adam kete, tez ol! Zeni! Ne oldı ya, ne oldı? Yaramadım, Zeni, hastam. Çırayıñız yoq, ne yapayım? Su ketir, qardaş. Qaveñiz. Olmaz, olmaz! Ne içün? Yürekke keder etedi o. Ahe, olmaz, yapma, Zeni. Zeni, bağışla. Beş yıl devamında men seni aldattım. Aylığıñ. Kestirip berdim. Bir şey degil, Ahmat ağa, bir şey degil. Bağışlarım sizni. Ya apayım? Ne yapayım, ne yapayım, Ahmat ağa? Apayıma telefon açayım, telefonım. Şimdi, şimdi, telefonım, ma. Canım apayçığım, sen de o qadar yıl meni baqtıñ. Aydı, taşla telefon. A? Sen sağlamsıñ. Sen meni aldatqanı kibi, men de seni aldattım. Aydı, işleriñiz qolay kelsin, sağlıqnen qalıñ. Nasıl? Men hasta degilim. Ve daa bir şey. Başqasına quyu qazsañ, öz boynuna köre qaz. Sağlıqnen qalıñ! Zenik adam, nasıl ya? Ahmat ağa, toqta. Men de bir şey añladım. Yalannıñ yolu qısqa olur. Oldı, men ketem. Ömür devamında siz meni aldatıp turdıñız. Oldı, oldı!